他叨你东西呢。大家都在戴口罩啊！你今天来的哪儿？公园。什么公园？大公园。大公园啊！里面有什么？大灰狼骆驼。啊，大灰狼和骆驼！哎呀，这俩真是神奇的组合啊！我们是来的是野生动物园。它是那啥，它不是药，它是刀，你让它刀也不刀。我以为这刺人呢。好高，得看出来有多高。
Come face to face with 1,000 exotic birds and animals. African Lion Safari, Canada's original safari adventure. Your adventure starts at lionsafari.com.